sampai kepada syarat-syarat sah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya kita mengetahui syarat-syarat sah wudu itu ada 10 perkara. Yang pertama, orang itu harus beragama Islam. Jadi tidak sah orang yang statusnya bukan agama Islam. Kemudian yang kedua, mumayyiz, orang itu sudah bisa membedakan antara baik dan buruk. Jadi tidak sah wudu bagi orang nang kada bisa membedakan baik atau buruk, seperti urang gila atau urang nang tilir, wudunya kada sah. Kemudian yang ketiga, tahu rukunnya dan caranya. Kada sah wudu urang nang kada tahu tata cara baudu. Apabila baudu, maka wudunya kada sah. Yang keempat, membedakan fardu dan sunnah. Inya tahu nang mana nang fardu, nang mana nang sunnah. Yang kelima, air suci lagi mensucikan bagi lainnya, atau air yang turun dari langit, air yang timbul dari bumi. Kemudian sampai kepada yang keenam. Iyalah, yang keenam kah? Yang keenam daripada syarat-syarat sah wudu, yaitu melakukan air atas anggota yang dibasuh. Jadi air itu dilakukan. Arti dilakukan, dialirkan. Banyu itu harus mengalir di anggota wudu. Jadi kada boleh baudu itu misalnya kita calap tangan kita ke baskom, kemudian kita sapu. Nah, kada kawa. Atau misalnya baudu lawan nang pris, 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 napa ngarannya, kris, kris. Hah? Spray napa? Kiss spray kaytu leh. Nah. Nah, fret, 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 fret. Nah, kada sah wudunya, terkecuali misalnya lawas. Pras, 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 sampai banyunya meleleh. Nah, boleh. Cukup. Nah, jadi banyu itu harus mengalir. Jadi kada kawa kita ambil kain basah atau tisu, kemudian kita lap demi. Nah, lap tangan, kada sah wudunya. Jadi banyu harus mengalir di anggota wudu. Anggota wudu ada berapa macam? Muha, tangan, talinga anggota wudu kah? Nah, dahi. Anu, overdosis kalau udah. Nah, ya. Jadi anggota wudu itu muha mencakup dahi, kecuali muha ingat siniannya. Nah, muha mencakup dahi. Nah, jadi muha, kemudian sebahagian daripada kepala, kemudian tangan sampai siku, kemudian kaki sampai mata kaki atau buku pintar dan buku lali. Jadi harus mengalir banyu di anggota wudu. Kemudian yang ketujuh, jadi kada boleh baudu lawan es batu lah, kalau kaya ambil es batu di kulkas, nah, itu aja, nah. Nah, kada boleh. Tapi amun inya dicairakan, diuduakan boleh. Nah, amun kada dicairakan kada boleh. Amunnya boleh banyu es bauduan diulah freezer haja di langgar, jadi kada heran banyu. Nah, bila handak baudu, nah, asing-asingnya manyapuh. Nah. Jadi yang ketujuh daripada syarat sah wudu, tidak ada di anggota wudu sesuatu yang merubah air. Anggota wudu itu mana? Muha, tangan, batis tadi, lawan sebahagian daripada kepala. Jangan ada sesuatu di anggota wudu yang merubah air apabila air itu sampai ke anggota wudu. Nah, ini biasanya bakaitan banar lawan bibinian yang bahabang-habang hijau itu, napa ngarannya? Apa? Eyeshadow napa ngarannya? Nah, eyeshadow. Nah, biasanya bibinian bila katahlilan, khususnya ibu-ibu nang setengah remaja, setengah tuha. Nah, ini katuju biasanya bahabang-habang bahijau-hijau. Nah, sing kada pinandu lagi laki tatamu di pasar. Siapa ikam, jar laki. Nah, kebanyakan mahijaui. Nah, jadi banyak. Nah, maka itu sebelum baudu, maka harus dibersihkan sebelum baudu semampu mungkin. Karena ketika baudu, kemudian pabila sampai banyu ke anggota wudu, kemudian titiknya masih karuh, maka basuhannya itu belum sah lagi. Harus dibersihi dulu. Atau lalakian nang katuju makai phone. Nah, katuju besabu-sabun, bekrim, nah segala macam. Nah, jangan tapi bekrim banar lalakian lah. Nah, dikurangi sadikit bekrim, kena kalau beinduk turun di rumah. Nah, boleh haja mamalihara, tapi jangan berlebihan sehingga berlebihan nang kaya bibinian. Ini di hadapan caramin lalakian 2 jam jua nah. Itu kaya bibinian ngarannya. Nah, jadi yang mamakai sabun sebelum baudu, misalnya kan biasanya bangun guring tu katuju lalakian tu basabun atau bibinian. Nah, bila inya handak baudu, dibasuh lingis-lingis dahulu sabunnya. Bila inya kita baudu, kemudian titikan banyu ini masih karuh, maka basuhan itu belum sah lagi menurut madhab kita Syafi'i. Kenapa? Karena airnya berubah ketika sampai air ke kulit. Kemudian yang kedelapan, tidak ada sesuatu yang menegah sampainya air ke kulit. Tadi tidak ada sesuatu yang merubah. Kalau yang kedelapan ini, tidak ada sesuatu yang menegah sampai air ke kulit, yaitu sesuatu yang sesuatu itu bakulipak. Misalnya nang kaya sisik iwak, misalnya maunjun lampam atau manyundak lampam. Nah, maka diperhatiakan sebelum baudu tu mana kalau ada sisik-sisiknya. Nah, misalnya nang ngalih ini maunjun hari ini, isuk maunjun hari Minggu ka Mantaas. Nah, imbah itu maunjun timbul malam Minggu, saminggu imbahnya malihat sisik iwak di tangan. Eh, di mana sisik iwaknya? Oh, minggu dahulu di Mantaas, mangkada samingguan. Nah, mangkada sembahyang samingguan. Nah, gara-gara kenapa? Gara-gara kada tapariksai. Nah, kemudian pulang bibinian yang katuju mawadai. Maka diparhatiakan sela-sela kuku. Nah, yaitu nang di bawah kuku, adunan atau segala macam nang menegah atau nang manurih. Nah, siapa ada nang manurih di sini? Nah, nang tatawa nyaring manurih sango. Nah, bila manurih, maka sebelum kita baudu, maka diitihi dahulu di bawah kuku. Karena apabila ada sesuatu yang menegah sampai air ke kulit, maka kada sah wudunya. Lawan tato. Nah, jangan sampai batato. Nah, tato ganal, gambarnya singa, mancucuk pinto nang manis, kada wani nang padas. Nah, tato ganal banar, pas mancucuk pinto di tukang pinto kanang manis, kada tahan padas, paraya batato. Nah, pacang, tato itu kada boleh, dilarang, haram hukumnya di dalam agama kita pakai tato. Bahkan kalau ulama kita tadahulu keras, ulama kita bahari, bahkan ujar bilanya mati haja dikuyak tato. Nah, kalau nya handak dimandii sebelum dikubur, dikuyak urang bahari. Sekalipun ada pendapat lain, maka jangan sampai handak batato. Mun handak gegetah ramania haja nah, sini ulah. Aman malupau bahu. Kemudian yang kesembilan daripada syarat sah wudu, masuk waktu bagi orang yang senantiasa berhadas. Ini urang nang pangantutan atau urang nang pangamihan. Kada kawa tapantuk lantai burit, takantut. Bila dipantukakan burit lawan lantai, put. Nah, urang ini anu kada piset lagi sudah anunya. Napa ngarannya? Nah, kada piset lagi, bautnya dul sudah. Jadi bila baduduk babunyi tamanciis. Nah, anu apa ngarannya, ban miris sudah. Nah, apa ngarannya, pintilnya kada, blong sudah, blong. Nah, maka urang yang seperti demikian, pabila inya handak baudu, maka harus masuk waktu sembahyang hanyar baudu. Kada bulih badadahulu ari, misalnya sembahyang zuhur jam 12 liwat 10 manit, nah kada bulih baudu jam 12, harus liwat 10 manit jam 12 hanyarnya baudu. Sudah masuk waktu sembahyang hanyar baudu. Kena langsung sembahyang. Kada bulih urang yang seperti demikian belambat-lambat sembahyang. Imbah baudu, baruku-ruku dahulu. Nah, maka baudu baasa. Kemudian yang ke-10, muwalat, yakni berturut-turut bagi orang yang senantiasa berhadas. Ini yang ke-10 ini masuk daripada syarat orang yang kesembilan. Orang yang selalu berhadas bila inya baudu wajib berturut-turut, kada boleh basalang-salang. Amunnya kita biasa kadada penyakit, kadada sebab, maka boleh haja basalang-salang. Basuh muha dahulu, isap ruku sapaparapat, basuh tangan, isap ruku sapaparapat. Nah, cuman tu kada beakal aja urang. Nah, banyak haja gawian nang lain nang kada intu digawi. Nah, ilmu itu kada sabarataan harus diamalakan. Ujar urang, hukai kada beakal. Nah, kada beakal. Jadi apa ngarannya, itu syarat-syarat sah wudu. Nah, kemudian pulang rukan wudu ada enam perkara. Wallahu ta'ala.